Tangsalo Agulini Durgabari o Sri City ni raidano maniwino osa mwtai rijakha. Durgabari o kainwi bokhorok gwnang osa mwtai kaijakha. Aboni ukologo kaisa laibuma tongo, Manikya dynasty ni simino hasteo osa mwtai kainani chengkhajakha. Kogo sajakmani wngkha, Maharaja Krishna Kishore Manikya Bahadur ni bihik eba Maharani Sulakhana no ama osa imango phaiwi sapaikha osa mwtai kainani bagwi. A patimung 500 BC swkangni kok hwnwi sakha, a jorani simino Agulini Durgabari o osa mwtaini kainwi bokhorokni mwtai rijagwi tongo. Tangsalo kwthar Saptomini salo raidano rwgwino maniwino mwtai rijakha. Kwthar Saptomini salo Durgabari o kwbangma boktorok phaiwi manjakha. Bureau Report, Kokkhorang.